Al menos 18 personas murieron y otras 30 resultaron heridas en un atentado con bomba perpetrado el sábado en un hotel de Mogadiscio, la capital de Somalia. Los servicios de rescate continúan buscando sobrevivientes entre los escombros. Según fuentes policiales, el atentado se produjo con un coche bomba, el cual explotó a las puertas del Holet Nasa Hablot, donde se alojaban políticos y otros miembros de la élite somalí. Tras la explosión, un grupo de milicianos irrumpió en el edificio e intercambió fuego cruzado con las fuerzas de seguridad. El atentado, reivindicado por el grupo extremista Al-Shabaab, se ha producido solo 2 semanas después de otro que se cobró la vida de 350 personas y que es el peor que ha sufrido jamás el país.